ok ta này cứ chia âm nam tí buồn và âm nam tí buồn bao giờ ngày này cứ dân gì âm pí noisy animals quiet animals okay noisy animals quiet animals ta lấy cái dương mơ từ lớp biệt tí muối cứ noisy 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 miền này thà lô la ủ o chẳng từ ok noisy quiet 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 miền này há nghiêm ngap quiet bark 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 okay bark miền này thá proof và được chỉ cài proof được chỉ ấy chẳng tới và proof bark bark sing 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 miền này thả chiêng okay. Meow ok bà meow meow chẳng bởi dân xả mánh thòm đá cứ mèo mèo nó cứ sải sạch sạch má mà má còn sạch mèo mèo nắng ok meow meow rồi mới gọi mèo hungry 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 và hungry miền nơi thả clean okay. Angry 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 miền này thá khăng say nothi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 ng và say nothing nắng miền này thá mình đi dễ đưa mùi cọ đi dễ trong miền thá đôn xế mà mình đi dễ ok say nothing turtle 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 mà turtle sắp ăn đá lizard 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 cái lizard nó trong sầm nói lơ bộ trình chọn tất cả ấy năng bà lizard được chỉ vô lizard cái vô lizard ok ta ấy lấy dân châu từ mờ ắt vào âm nàn bảo dưỡng chân trong an nói sẽ đạp nè bà noisy animal quiet animals the dog barks it likes to bark the bird thinks it likes to sing the dog and bird are noisy the cat meows it meows when it is hungry it meows when it is angry the fish says nothing. The turtle says nothing. The mouse says nothing. The lizard says nothing. They are quiet. Okay, mà đón tiếp. Noisy animals, quiet animals. The dog barks. It likes to bark. The bird sings. It likes to sing. The dog and bird are noisy. The cat meows. It meows when it is hungry. It meows when it is angry. The fish says nothing. The turtle says nothing. The mouse says nothing. The lizard says nothing. They are quiet. Ok ta bắt đầuពីការអានអត្ថបទឥឡូវគឺយើងចូលទៅមើលកន្លែងបំពេញចន្លោះរបស់យើងវិញម្ដងអូខេអញ្ចឹងត្រង់កន្លែងនេះគឺបងប្អូនស្ដាប់ហើយចាំបំពេញចន្លោះថាតើពាក្យទី1បាទនៅចន្លោះនេះយើងបំពេញពាក្យអីត្រង់នេះបំពេញពាក្យអីបាទត្រៀមណាអូខេខ្ញុំនឹងអានឲ្យស្ដាប់ហើយចាំបងប្អូនបំពេញចង់ដឹងថាតើបងប្អូនស្ដាប់បានប៉ុណ្ណាអូខេ
ត្រៀមបាទចាប់ផ្ដើមណា The dog barks it likes to bark the bird sings it likes to sing the dog and bird are noisy the cat meows it meows when it is hungry it meows when it is angry the fish say nothing the turtle says nothing the mouse says nothing the lizard says nothing they are quiet អូខេចឹងថាតើអូនបំពេញបានប្រមាណដែរអញ្ចឹងយើងចាំឆែកទាំងអស់គ្នាណាអូខេតោះឥឡូវយើងចូលទៅកន្លែងសំណួរអញ្ចឹងនៅក្នុងវគ្គសំណួរនេះគឺមាន5សំណួរសំណួរទី1សួរថា what does the dog like to do អូខេ what does the dog like to do បងប្អូនដឹងហើយពាក្យថា like មានន័យថាចូលចិត្ត do ធ្វើអញ្ចឹង what does បាទ what នេះចង់ជាពាក្យប្រើសម្រាប់សំណួរដែលមានន័យថាអ្វី what does the dog like to do អូខេតើបាទតើឆ្កែចូលចិត្តធ្វើអ្វីអូខេបាទតើឆ្កែចូលចិត្តធ្វើអ្វី what does the dog like to do អញ្ចឹងបងប្អូនមើលក្នុងអត្ថបទហើយឆ្លើយបាទទី2 what kinds of animals are dogs and birds បាទ kind នេះមានន័យថាប្រភេទអូខេប្រភេទបាទ animal ហ្នឹងសំដៅទៅសត្វបាទគេពពួកសត្វអូខេ what ហ្នឹងអ្វីបាទ what kind of animal are bird អូខេ sorry are dog and bird អញ្ចឹងចង់សួរថាតើបក្សីហើយនឹងឆ្កែហ្នឹងគឺជាសត្វប្រភេទអីអូខេសត្វប្រភេទអីអូខេអញ្ចឹងយើងមានតែ2ទេចម្លើយរបស់យើងបាទសុំមិនប្រាប់ទេយើងមើលទៅឃើញហើយបាទនៅក្នុងអត្ថបទរបស់យើងទី3 when does the cat meow បាទយើងដឹងហើយពាក្យថា meow ឬក៏ meow នេះមានន័យថាស្រែកគឺសម្លេងរបស់សត្វឆ្មាបាទ cat នេះឆ្មា when នេះគឺជាពាក្យសំណួរប្រើសួរដើម្បីរកពេលវេលាបាទពេលណាអញ្ចឹងមានន័យថា when does the cat meow គេពេលណាបាទពេលណាឆ្មាស្រែកអូខេពេលណាឆ្មាស្រែកទី4 what does fish សំទោស what do fish say what do fish say ដឹងហើយពាក្យថា fish មានន័យថាត្រី say មានន័យថានិយាយបាទ what អ្វីអូខេអញ្ចឹង what do fish say តើត្រីនិយាយអ្វីតើត្រីនិយាយអ្វីទី5 what does the mouse say អូខេ what does the mouse say បងប្អូនដឹងហើយពាក្យថា mouse មានន័យថាកណ្ដុរបាទកណ្ដុរមួយអូខេ what does the mouse say say និយាយអញ្ចឹង what does the mouse say មានន័យថាតើកណ្ដុរនិយាយអ្វីអូខេអញ្ចឹងពីសំណួរទី1ដល់សំណួរទី5យើងមើលទៅអត្ថបទរបស់យើងហើយសូមឆ្លើយសំណួរទាំងអស់គ្នាបាទសូមអរគុណអូខេជាចុងក្រោយមានតែរូបបេះដូងមួយបាទសូមអរគុណច្រើនជូនពរសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នា